chuig dá muid beo. Ha chóir blian an seo le rint scéalta nuíochta don ceathrú lá mi na saona rábhíle sa fiche agus ar nó tá Vótáil thart agus á chóirimh agus céird aice muideach an túsal Biden an sin ar chlé agus an túsal Trump ar dheis agus is eithre batá córaach éonar stocha. Tá borradh fás mór ar an Vótáil im líonna go dtíobhín tá níos mó daoine ag Vótáil im líonna ná cha vótaí a riamh cheana I dá chan Mheiriceá ach mar mhór sin is cosúil ó na pobl bhreathana agus ón chóirimh ar na bhótáirí teacht amach as na botha go bhfuil go luíonn an Toghchán go fóill idir dhá cheann na meá agus mar sin tá an tír ar bís ní léir in éon chur ní léir in éon chur cintró a rachas an Toghchán seo mar sin tá muid ar bísimíní is an focail nód domsa dálann scéad bísimíní is íomhainn mé. Tá an tír ina Racán ach well is dócha gur sort bhóta brethimh más féidir é sin ar an bhóta brethe béidir é seo ar na ceithre bliana atá chur isteach againn agus an bhfuil an tír ag gíre níos múide. Well, neosaí an saoil. Inar duile le rá agam an seo níl tá thar grád álan scéil go bhfuil an rúthar más ceadmhacht an rúthar úsáid sa chóthaíocht seo ar na boscaí ballóide níos réige ná mar chuarú. Bhí feithtíos ar dhaoine go mbeadh deacrachtaí leis na bhótaí sa phost agus ar nó agus chóirimh ar ag leannacht a raigh is leis a ggóirimh sin chinnteófar roinnt stáit mar is cosúil gur bíad vótáirí déanlachacha is mó a dúsáid na bhótaí poist. Is mar sin cábhas nach stát nó ró coppla pointe chun cín don na poblachtánaí ag an meánaithe ach faoin nach do chlogar maidin ó go bé am bain na bhótaí poist cóirithe acha agus cábhas nach mai torra omláin difriúil ar an ggóirimh sin. Well, tá achar stáit mas ceadmhacht am stórt gaeilge chur ar bhéarla faoi Chabadil in áitní Pennsylvania mar shampla Georgia cinnáiteile Florida áit bhfuil Trump súntasach chun cín ach cábhas agus an cóid bhersúil an bealachar fad isteach sníche. Dé gná in gná Toghchán bheadh se seo thart agus na torthaí go léir fógartha faoin haon diagnó mar sin. Ach sa chás seo fiú agus an New York Times imethe chun presa níl tada
réitithe díl tá a sucrathe. Nes cin rud eile tá rágam. Well, chunas mar is féidir leat do rógus Poiblí a dhéanamh. Masca chahabh agus Díghalrán úsáid. Tá chu simplí lei sin? Ní léon rud eile le ráthagam. Well, Seanad nó áireach. Chunas mar a rachas se, tá na daon mo chu chomh chun cín sa Toghchán anois, agus iad ina sealbhóirí dá an scéal, go bhfuil beagnach rá sríam duna síocháin Seanad sa stát beagnach acab sa mála. Agus má sé, ba siad in am dlíthe a ri sa Seanad nach mefranán iad Vótáil. Scuifann go bhfuil deastar a bhfuil vító ach ní chuifanne mé. Bhanis nach chun échristeach an seo fechan scudithe agus amach. Crus. Tá ceartach go bhfuin bhile a chrusa. Crus a hárú. Siú scríomh. Dine mé sin. Crus. So veto proof. Crus dhéanach. Cad marial an Seanad federálach. Well, tá sé is céin séir lán le teannas. Tá Mitch McConnell isteach agus más féidir leis na poblachtánaí na síocháin a chuineála tá túrtha ba sé ina cheanra an mórmh a rís ach níl sin cinnte go fóil. Tá an Seanad go háide idir ráiteán na mé. Well, níl éon rud eile ó híomh nóíocht de, mar nó sé Toghchán atá léis gach rud eile thógáil. Focail a heanaíon liom agus tá mé ag gíre a thuairt daoibh ní mar bhrontanis ach mar iirecht iad a chuineáil nó a chur isteach an seo. Diúltaí do, chunas úsáid ar sin. Chuirtíit níl sim agam am, tá mé diúltú dó. Léró, focail sort a bhí agamach focail a heanaíon liom mar sin féin. Léró dóchas. Sort níl é nocail gailge eile. Léas Péter, léas solas a hagans ó chúl scamuil, hampla. In chuimseach, bhí mé ag gíre smaoin ar an méarla sin, mar ar nó is sort iníocht sa seo ar focail béarla. Ach ní chuimhin an focail béarla níos mó. Ach má tá rud in chuimseach is dócha cuimsíonn sé gach rud éisteach in éon fointe bháin. Nach éisteach sin. Ach, tá focail béarla an chasúil leis, ach níl sé agam. Téadrite, fecinn tú in téadrite sa sorcas, ach ar nó úsáidtear an termar sin mar meafar go an minic. Agus is minicí ecinn smuid an meafar ná an téadrite féin. Sen áardú. Well, abramís ní bhain dar a ráhaid ceachtarach go seans mór mai cibé céimdine a bhaine san uachtaránacht amach. Go mbeidh siad ag rialú le san áirdathe. Sin áardú dlí thugtar síos gan teach na nionadaithe nó an Seanad a tharaigh isteach sa scéal. Tá cuacht faoi léig an uachtarán ach ó híomh cuacht san áirdathe de tá an cuacht úd sách teoranathe. Má dhéanann sé dlí le san áardú níl teastáil sa chéad rialtas eile ach an san áardú sin a chros. A chros. Cúlacht.
Bhí mé má bháil den cholacht nuair a bhí mé má bhac léna Gorcaí, ach níor smaoine mé seo, úsáid ar an focail cholacht mar club? Ní chuh dim an béarla ar Vocal Society níos mó ní club é. Well, dúrafa. Is an dúrafa agus bheith ngriím ar rud. Tá sé dúrafa leis an srát telefíse seo mar hampla. Siad thuideacht. Smaile an focail sin, becheart an focail sin a bheith againn. Agus is an é agus teiscéalaíocht go cháide agus tú ag lorug abramis óis nó airige nó stuff mar sin. Tíanann tú siad thuideacht. I neam siad a Wild West, bheith na siadthóirí amachchan sin ag lorug óis. Tormán na bhainteas rud a cínt. Well, abramis go bhfuil go bhágam mar riana ort ó híh smuointeachas de. Ach, banam tormán asad. No, banam tormán asad daun. Tréicí. Nus, ar nó tuigeann muid an baile tréicí, an tír tréicí, an cundé tréicí. Ach, is féidir le paint tréigint, tréige. One second. Tréig. Tréigint, tréigem. Doch. Is féidir le paint tréigem. Is féidir le da I drouser tréigem. Tá téadoch tréicí. Right. An an éige small chaite. Soort. Ní hanna go cid fan géadach, nó an cuaig fan géad. Agus má tá tainmhí sin félíneach, tá sé cotúil. Cuil chóiseach. Focail becheart a bheith agam, agus nach rá cid fan géad agam go dtí le déanaí. Níor mé chaitham, chuideach sé uafásarmh. Agus sin an méid sílim fágtha mé cuasaí mar atá, agus tásúla agam go bhfeicim go chiúil arís sa bhfad guím rá dé oribh go léir slán tamil.